Hai, kaduga be aphan tini rilo jeu pijer po lapen sarfi sarfu Christian arat kedoan atum aphan nang tini rilo nonapor tini madarde arni osomar atum aphan nili lun ke than pondo sining tuwar konalo walun lahai alun nili ke than ki thek the mate akilet do tahai sitame nili phan arnam amen pen di dia pontha nang rilo nang timo phan lapen lahai osomar sitame ki thek thela alun le juno dak sitame nili to phan hir semen pidunji pusi nang to phan nang rilo lapen nili YouTube channel along like lapen subscribe pe ikha nili YouTube channel amen ke anelson phangcho YouTube channel ku adim damra nali tum like lapen subscribe vivek tha arnam amen pen angkining rilo asinon ke alun arju pasina kardong